ได้พร้อมเพรียงกันนะจ๊ะยะมหังสัมมาสัมพุทธังภะวันตังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังภะวันตังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ได้จริงด้วยสักการะนี้ยะมหังสวากขาตังภะคะวตาธัมมังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังธัมมังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริงด้วยสักการะนี้ยะมหังสุปฏิปันนังสังฆังสรณังคโตอิมินาสการเรนะตังสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชาบัดนี้ซึ่งพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีซึ่งข้าพเจ้าถึงว่าเป็นที่พึ่งกำจัดโรคได้จริงด้วยสักการะนี้อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสังฆังนะมามิอะนะมะยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปภาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอุกาสะอัจจโยโนพันเตอัจจคมายะถาปาเลยะถามุลเหยะถาอกุสเลเยมะยังกรัมหาเอวังพันเตมะยังอัจจโยโนปฏิคันหาทาอา
ายติงสังวรายามะข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาสที่พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพียงไรแต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพาลคนหลงอกุศลเข้าสิงจิตให้กระทำความผิดต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้นแก่ข้าพระพุทธเจ้าดำเดินแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าพระพุทธเจ้าจะขอสำรวมระวังซึ่งกายวาจาใจต่อไปในเบื้องหน้าการสาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ล่วงไปแล้วในอดีตกาลมากกว่าเมล็ดทรายในท้องพระมหาสมุทรทั้งสี่และสมเด็จพระพุทธเจ้าอันจักได้ตรัสรู้ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและสมเด็จพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดในจักขุทวารโสตทวารกาณทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดโอกาสาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระนพโลกุตระธรรมเจ้าข้าประกาศในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมาณไม่ได้และพระนพโลกุตระธรรมเจ้าข้าประกาศในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระนพโลกุตระธรรมเจ้าข้าประกาศในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดในจักขุทวารโสตทวารกาณทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดโอกาสาข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์ในอดีตการที่ล่วงลับไปแล้วนับจะประมาณมิได้และพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าและพระอริยสงฆ์สมุติสงฆ์ในปัจจุบันนี้ขอจงมาบังเกิดในจักขุทวารโสตทวารกาณทวารชิวหาทวารกายทวารมโนทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าในการบัดเดี๋ยวนี้เถิดขอเดชคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าท่านผู้หญิงว่าคุณครูบาอาจารย์นะคุณครูประชาจารย์
คุณมารดาบิดาคุณทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีเวขาบารมีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติก็ดีที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาในปัจจุบันนี้ตั้งแต่เล็กแต่น้อยจะระลึกได้ก็ดีมิระลึกได้ก็ดีขอบุญบารมีทั้งหลายเหล่านั้นจงมาช่วยประคับประคองข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าได้สำเร็จมรรคและผลในการปัจจุบันนี้เถิดนิพพานะปัจจโยโหตุกราบกราบกราบเมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบายต้องสบายแล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวอย่าให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรนะจ๊ะทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวทำใจใสๆใจสบายๆหาจุดสบายให้เจอนะจ๊ะสบายตั้งแต่ปิดเปลือกตาผ่อนคลายร่างกายปรับใจให้สบายหาจุดสบายตรงนี้ให้เจอก่อนอย่ามองข้ามไปนะลูกนะจุดสบายคือจุดที่เรานั่งแล้วเราไม่อยากเลิกอยากอยู่กับอารมณ์นี้ไปนานๆโดยไม่อิ่มไม่เบื่อสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนเพราะเรารู้ว่าจุดสุดท้ายจะต้องมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7เพราะฉะนั้นสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนถ้าเราหาจุดสบายเจอมันจะทำให้เรามีอารมณ์อยากนั่งไปนาน
อยากให้ใจเราอยู่กับเนื้อกับตัวไม่อยากจะไปคิดเรื่องอะไรเลยอยากจะอยู่กับตัวเองเพราะนั้นสบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นก่อนอาจจะอยู่ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายของเรา เช่นข้างหน้าเราหรือภายในตัวของเราตามฐานต่างๆที่เราคุ้นเคยสบายตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อนนะลูกนะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะจ๊ะเพื่อให้ใจของเราพร้อมที่จะนึกถึงดวงใสๆหรือองค์พระใสๆที่กลางกายถ้าเรายังไม่พร้อมเราเป็นนึกแล้วมันจะตึงมันจะเกร็งมันจะเบื่อจะนั่งได้ไม่นานเท่าไหร่แต่ถ้าเรามีความพร้อมเพราะเราได้อารมณ์สบายมันก็อยากจะนึกถึงดวงหรือองค์พระอยู่ที่กลางกายมันมีอารมณ์อยากจะนึกเพราะฉะนั้นอย่าฟังผ่านอย่ามองข้ามไปนะลุงนะที่เราเสียเวลากับมันนานๆเพราะเราหาตรงนี้ก็ไม่เจอนะใจยังไม่พร้อมเลยจะน้อมไว้ตรงกลางนึกภาพเลยเนี่ยมันจะตึงจนกระทั่งเล่งจนคุ้นลุ้นจนเคยนั่นแหละดูความพร้อมของเราก่อนถ้าเราได้อารมณ์สบายจริงๆแล้วก็ความพร้อมก็จะเกิดขึ้นจะนึกน้อมอะไรมันก็ง่ายฉันทะมันก็จะเกิดขึ้นสติสบายก็จะเกิดขึ้นอย่างง่ายๆและอย่างสม่ำเสมอเองอารมณ์สบายคือทางสายกลางนั่นเองที่ไม่ใช่สายตึงหรือสายหย่อนสายตึงคือมีสติเพ่งเกินไปเนี่ยสายหย่อนก็คือสบายเกินไปจนปล่อยหลับหรือฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นถ้าสบายจริงๆเนี่ยใจมันจะนิ่งๆนุ่มๆและอยู่กับเราได้นานๆอีกทั้งเราพึงพอใจแล้วก็ชอบอารมณ์นี้พอเราได้อารมณ์นี้แล้วอะไรมันก็ง่ายหมดแล้วพอใจสบายบุญเก่าก็จะได้ช่องส่งผลเข้ามาภายในตัวเราได้แสงสว่างก็จะได้ช่องเข้ามาภายในความสุขก็จะได้ช่องเข้ามาความบริสุทธิ์ก็จะได้ช่องเข้ามาธรรมะก็ได้ช่องเข้ามาไม่ว่าจะเป็นดวงใสๆกายภายในหรือองค์พระจะได้ช่องเข้ามาตอนที่เราสบายเพราะฉะนั้นต้องหมั่นฝึกตรงนี้ให้คุ้นเคยและจนชินจนเรายอมรับว่านี่คืออารมณ์สบายที่เหมาะสำหรับเราและหลังจากนั้นก็ฝึกซ้ำไปเรื่อยๆ
มันสังเกตว่าทำอย่างไรเราถึงจะได้อารมณ์นี้เราเผลอไปทำอย่างไรอารมณ์นี้ถึงหลุดจากใจของเราสังเกตแล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไขพร้อมจะเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆเซตซีโร่ใหม่เริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆณจุดสบายไม่ว่าจะนอกตัวในตัวหรือกลางตัวอีกทั้งทุกวันทุกคืนจะต้องหมั่นถามตัวเองอยู่เสมอว่าตอนนี้ใจเราอยู่ที่ไหนไกลตัวใกล้ตัวหรือกลางตัวเมื่อเราตอบได้ว่าใจเราอยู่ตรงไหนแล้วก็ปรับให้เข้าสู่สภาวะอารมณ์สบายดังกล่าวเดี๋ยวใจก็จะกลับเข้ามาสู่จุดที่ตั้งดั้งเดิมที่ถูกหลักวิชาที่จะทำให้ทุกสิ่งดังกล่าวได้ช่องเข้ามาตั้งแต่ความสุขความบริสุทธิ์ความสว่างดวงใสกายใสองค์พระใสจะได้ช่องเข้ามาในตอนนี้แล้วโลกจะมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจอิ่มอกอิ่มใจเบิกบานใจสร้างบารมีก็จะสร้างบารมีอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกต่อการสร้างบารมีไม่ว่าเราจะมีภารกิจหยาบที่เราได้รับมอบหมายภารกิจอะไรก็ตามเราจะมีอารมณ์มีดวงปัญญามีวิธีการที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้บรรลุเป้าหมายอย่างมีความสุขทุกๆภารกิจกับจิตใจมันจะไปด้วยกันอย่างเป็นไปตามธรรมชาติเหมือนเราหายใจเข้าออกโดยที่เราไม่ต้องนึกถึงได้อย่างง่ายๆสบายๆวันเวลาก็ได้กลืนกินความแข็งแรงร่างกายลูกๆไปหมดทุกคนรวมทั้งหลวงพ่อด้วยเนี่ยเพราะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ยจะต้องหาจุดสบายนี้ให้เจอเพื่อนำเข้าไปสู่ธรรมะภายในทุกๆภารกิจโลกก็จะทำอย่างมีความสุขและสนุกสนานบุญบันเทิงประกอบไปด้วยสติปัญญามีความสุขสดชื่นตลอดปิติและก็ภาคภูมิใจในทุกสิ่งที่เราได้ทำโดยเฉพาะภารกิจณปัจจุบันนี้พุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยกำลังถูกหมู่มารมุ่งทำลายอยู่ปราการด่านสำคัญที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยเราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างถูกหลักวิชาดังกล่าวแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันที่จะมุ่งมั่นต่อสู้เอาชัยชนะให้ได้เรามาเกิดสร้างบารมีกันแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละครั้งเนี่ยมาเพื่อชนะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นลูกอย่าได้ไปหวั่นไหวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกติที่พระกับมารสู้กันอยู่พระก็ทำเรื่องของพระมารก็ทำเรื่องของมารพระชวนคนทำความดีมารก็ขัดขวางคนทำความดี
เป็นเรื่องปกติธรรมดาซึ่งเราจะไปหวั่นไหวกับสิ่งเหล่านี้ไม่ได้จะต้องต่อสู้อย่างถูกหลักวิชาอยู่บนพื้นฐานของอารมณ์สบายดังที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่เบื้องต้นถ้าใจโลกหยุดนิ่งนั่นอยู่ภายในยังมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจจะปฏิบัติภารกิจอะไรเนี่ยมันก็ทำอย่างที่ไร้กังวลทำด้วยอารมณ์บันเทิงจะสู้รบปรบมือมารได้มันต้องสู้ด้วยอารมณ์บันเทิงสิ่งที่ลูกได้ทำอยู่แล้วที่จะทำต่อไปนี่โดยอยู่พื้นฐานของอารมณ์สบายดังกล่าวกระทั่งอารมณ์สบายนั้นนำไปสู่การเข้าถึงพระธรรมกายในตัวมีใจตั้งมั่นอยู่ภายในภายนอกเราจะเคลื่อนไหวอะไรก็ตามแต่ภายในเราหยุดนิ่งนิ่งเข้าไปเรื่อยๆยิ่งหยุดยิ่งนิ่งยิ่งดิ่งไม่หยุดเวลาพระนิพพานพระเดชหลวงปู่มหาปุญญนีอาจารย์ทุกท่านส่งบุญส่งวิชามาให้เราก็จะรับได้ง่ายและความเป็นจริงนั้นท่านก็ส่งมาตลอดอย่างต่อเนื่องทุกอนุวินาทีโดยที่เราไม่รู้เลยเหลือแต่ฐานที่จะรองรับวิชาของท่านที่ท่านส่งมาบุญที่ท่านให้มาเท่านั้นแหละถ้าเราทำฐานรองรับได้โดยวิธีการดังกล่าวนั้นจะมีแต่ชัยชนะอย่างเดียวเสมอก็ไม่มีคำว่าหยุดก็เป็นตัวสำเร็จนี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนักทุกอย่างจะสำเร็จด้วยหยุดกับนิ่งนี่แหละเพราะฉะนั้นธรรมะที่ท่านสอดลงมาก็ดีผังชัยชนะก็ดีบุญบารมีก็ดีมันจะเข้ามาง่ายแต่ถ้าหากเรามีวิตกกังวลเจือปนอยู่ผังเราจะไม่สมบูรณ์เพราะมีผังของพยามารปนเป็นอยู่วิชาเขาปนเป็นอยู่เพราะนั้นภารกิจเราแทนที่จะบรรลุเป้าหมายได้100%เนี่ยมันจะลดลงไปภารกิจหยุดนิ่งนี่ควบคู่กับภารกิจหยาบจึงเป็นสิ่งจะต้องทำควบคู่กันไปในภาวะที่จะต้องสู้ศึกในทุกๆด้านนี้ต้องสู้ด้วยอารมณ์บันเทิงคือใจเป็นสุขหยุดนิ่งอยู่ภายในถ้าหากลูกทำได้วันนี้เนี่ยเราจะปรึกษาหารือกันเรื่องอะไรก็ประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นแหละสำเร็จทุกเรื่องเพราะเราอยู่ในสายตาของพระผู้ปราบมารอยู่ของพระนิพพานอยู่ของฝ่ายบุญภาคปราบรู้ล้นอยู่นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนดังนั้นก่อนที่เราจะปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตามเนี่ยให้ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างถูกหลักวิชานะลูกนะหาอารมณ์สบายให้เจอให้ใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆใสๆใจจะได้อยู่ภายในตัวอยู่ในตำแหน่งเดียวกันการทำงานก็จะได้เป็นหนึ่งเดียวกันนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ
พุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเจนรคัมปันธามิสัพพโสสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภาวันตุเต Jaran Pon. Hello, everyone. Good morning. Today is a wonderful day of making merit. In truth, every day is a wonderful day to make merit. So today I wanted to share a little Dhamma with you. As last week, do you remember what I talked about? We talked about universal goodness. And I'd like to touch a little bit more upon that. So last time I gave you an explanation or really more details about how cleanliness has affected my life, how it helps us decide and realize what we should or shouldn't, what is right, what is wrong, good and bad. So as we practice universal goodness, this is what helps us to accumulate goodness. In many ways, we think about it. How can cleanliness accumulate goodness? As this is a question that many Westerners will have for you. Because, for example, in Thai culture or in Asian culture, we just follow. We don't ask why. We follow and get it done. And then we realize it as we do it. But with Westerners, we want to know why. And many people and many times the temple is not very good at explaining why. So, as we look at universal goodness, there are 5. Remember, right? Let's see if you remember with me. Number 1, cleanliness. Number 2, organization. Number 3, politeness. Number 4, punctuality or being on time. And 5, meditation. So of these 5, they actually have they're connected to the 5 precepts. The 5 precepts in Buddhism, which are 1, to abstain from killing. 2, to abstain from stealing. 3, to abstain from sexual misconduct or adultery. 4, to abstain from lying or harsh speech. And 5, to abstain from intoxicants like drugs or alcohol. So, how do they connect? You might be wondering. How can cleanliness have to be connected to not killing? Have you ever wondered that? Now, let's think of after having dinner. You finish dinner, and what do? You take your dishes to, the sink. But does everyone wash them right away? Now let's just have the example of, let's say you place them there, and you forget about it. I'll come back and wash later. When you come back later, guess what's in there? It's full of ants. Oh no, all these ants, what are you going to do? Now, most people, what do? Rinse right off, and they go right down the drain. This is us killing them. Now, what is it? Can we blame the ants for being there? Many people do. They blame the ants. Oh, look at this. They're all here. It's their own fault. That's why they're going to die. Now, if you think about how the ants feel, they think, wow, these people brought a buffet for us. Let's go get the food. Right? If you think of it as an ant, hey, there's a bunch of food here. Let's go eat it. Let's go get it. So it's not their fault. In truth, it was your fault from the beginning. You yourself not cleaning right away, causing this food to be left over, causing this dirtiness there, which many smaller animals, eat the little things that are dirty to us. So you see, if you're not cleaning or you're not keeping clean, this is one example of how you're unintentionally going to kill. And it starts off with these small things. Understand that UG5 is a way of building habits,
building good habits. And these good habits are what will help you in your life because of the small things that we do, little by little. When you can do these small things and they become a habit, they become bigger habits, become bigger good deeds, and bigger and bigger. Same with vice versa. If you do a little bad deed, for example, little white lies, okay? You start doing it little by little. Lomparata says, if you let your children lie to you 3 times, once they hit the third time and they're able to lie to you, you have taught them how to lie. And they will always lie. Or they will always know how to lie. It's not always a great thing, but that's how it starts. From a little thing to a bigger thing to a serious thing. So that's why we want to practice UG5. Now, as we pitch it, we always tend to talk about how to do it. UG5, like for example, the cleanliness. Like how we should clean this, how we should clean that. That's just the how, or how we actually practice it. But you have to know the why. When you practice, so for example, if we only do, you're only doing, you might not actually get the benefit of UG5. So for example, let's say you yourself go and clean, you're cleaning your restroom, you're cleaning the toilet, and it's okay compared to you ask someone, or let's say you hire someone to clean it. Now, which one will probably be cleaner? Yourself or the person you hire? You can probably guess the person you hire will probably be cleaner. Why? Because one, it's their profession. They know how to clean it. They know how to clean it correctly. But not only that, they're doing it for money. So they're doing it as their job. But where's their heart in cleaning it? They clean it just to get the money so they can make ends meet. But there's no heart in it. In other words, they don't do it because they want to make it clean for you. They do it because they make it clean so that you would pay them. Compared to if you are cleaning it yourself, number one, it might not be as clean at first because you're still new at it. But you're cleaning it with your heart. You're cleaning your restroom thinking, oh, I want my home to be clean, nice, so that every person that comes in feels good. Everyone in the house feels good when they use the restroom. They come in and feel, this is home. I feel safe. Everything's clean. That's the difference. So with cleaning, it's not so much that cleaning is the way to purity, because you can think of many people, especially professionals, professional cleaners. But just because they're professional cleaners doesn't mean that they're going to be clear and clean in their mind. It's how and why you do the things, the intention in which you use it. So cleaning alone is not the solution. It's also your attitude toward the cleaning. So that's why it's important to do UG5. Why we say clean, but we also mention to clean at home, clean for your family, clean for yourself. As you do that cleanliness, first off, because you have the heart to try and make it good because it's your own stuff, one, you become more responsible in keeping clean. And you gain commitment. You have a commitment to take care of your things. Before you know it, it becomes a habit that you have this commitment. What Lomparata is always teaching us nowadays is the word satcha. Satcha means true, genuine, or how he uses it is, let's see, how do I translate it? It's like straight, like straightforward. It's not bent, okay? It's true, it's not fake, it's not false. And genuine, it's real. It's not pretend. When you have this, that's what helps you move forward in your life. When you have that satcha. And it's easy to practice this by doing UG5. But when you do UG5, don't just think of it as, oh, I'm cleaning my room. Oh, I'm cleaning the restroom. It's not just cleaning. It's how you clean and how you feel about that cleaning. So if you're cleaning and you're thinking,
I'm going to have my mind clean, calm. I hope my family feels good. You're doing it right. If you're cleaning like, I got to get this out, hurry up and go to do other things, that's not right. Okay? So understand, UG5, it's about the attitude also. How you feel at that time you're doing it. That is how you gain the good habit. And that's how you gain these other things. Because first off, when you can do cleanliness, you have to have organization too. Just like my analogy, if you wash your clothes, you do your laundry, you wash your clothes, you have to fold them and put them away, right? Fold them or hang them. You don't just wash them and then throw in a pile again. Then you can't tell which one's a clean clothes or not. You see? So that's why cleanliness and organization have to go hand in hand. So if you're cleaning things, not only do you clean, let's say like the restroom, let's say you're cleaning the shower walls, all right? You're cleaning that and you finish cleaning, but you also need to take care of the tools you use to clean. Some people don't think about that. Why? The tools that you use are the things, they're like, well, literally, they're the tools that help you in your cleaning. If you don't take care of them, it's like, well, let's say if you don't take care of them, first thing is they start to break easily. If they break easily, what happens? You need to buy a new one. Or if you don't put them away in a good place or the correct or proper area, you lose them. And what happens? You had to buy them. In this case, because of that, you know what you're doing? You're stealing from yourself. Instead of taking care of what you have, letting it work and be able to use it as long as you can, you only use it once or twice and then you have to buy a new one because you either lost it or you broke it. So you're stealing from yourself because the hard-earned money you made is being wasted in buying replacements of things that you should have already had. Kind of like, I'm sure many of you have had this happen. You're looking for the hammer. Okay. Oh, I remember I put it right here. Can't find it. Okay. So you go to, the store, you buy a new hammer. You come home, I had the hammer. You finish your job, you put it away. Oh, you found the other hammer. So now you have two hammers. And then what's that is, it doesn't stop there. Sometimes another day, you're looking for it, and both hammers are missing. Or misplaced or somewhere else. And then you buy another one at the store. Now you have three hammers. This is another example how number 2, organization, is like the second precept, to abstain from stealing. Otherwise, you're stealing from yourself. Your hard-earned cash, your hard-earned money, wasted in buying things you already have. As we continue to practice, you'll notice how these two, they go together very well, helping us in instilling these very good habits. Kunyai said, we only need these two. Once you have these two, they continue to build upon each other, which bring you the next 3, which are politeness, punctuality, and meditation, or really reaching your goal, having your goal set and reaching it. Why you get to politeness from this? Pretty much, if your mind is more clean from all this cleaning outside and also cleaning inside, because your mind is thinking, I want to do this for others, I want to do this for my family, I'm doing this for Bun, your mind becomes cleaner and cleaner. So then when your speech comes out, it's more polite. It comes automatically. And with organization, as you're more organized with the things that you have, you become more organized with your time. So then punctuality comes automatically also. So of the UG5, you really need just those first 2, cleanliness and organization. Just like Kunyai said, but Lung Paul wanted to give us an extra example to make us understand it more directly. And to make it all come together in one fell swoop. And one loop together is meditation as number 5. Meditation meaning to have us be conscious, aware, being mindful. When you have all this together, we continue to build these great habits, this habit that will only help us. In Buddhism, we believe in reincarnation, or being born and reborn. Do you realize that we cannot remember
what happened in the last lifetime. But one thing that always carries over is one, your bun, your goodness, the merit you have. Two, your sin, the demerit you have, the bad deeds you have done. And three, your habits. Your habits are pretty much who you are. Whatever you tend to do, you'll continue to do it. Why? Because it's become a habit. So how do you build a new habit? Number one, you do something over and over again. So if you want to have a habit in meditating more, what do? Meditate every day. Start with 1 minute every day. And then increase little by little. When it gets easier, okay, 1 minute's too short now. Okay, let's do 2 minutes. You see, little by little, and you increase. Same with cleanliness, doing the UG5, doing little by little. And before you know it, from practicing UG5, what happens is you learn self-regulation, being independent, and also from the cleanliness, because you'll be able to see the difference between good, bad, right, wrong, should, shouldn't. You'll also start to look for the good in others, because now you can see the difference. It's like your eyes are opened up wider, understanding more, being more clear. I mentioned in the meditation classes, what I gain the most in meditation is clarity. Clarity is really the ability to realize and understand what's really going on. Understand how you're really feeling. Understanding the truth of what's going on and how you can deal with it or how you can solve the problem. And when you have that clarity, you can see both the good and the bad. And when you can see the good and bad, you can then choose to have that good. You look for the goodness in others. Even those you don't really like, you can find goodness within them. Because everyone has both good and bad. Even myself. Okay, I'm not perfect. So it's human nature to easily pick out all the negative. It's easy to find the bad. We're very good at it. So you don't have to practice that. Instead, practice looking for the good in others. Sometimes it can be as simple as, oh, I like this person's posture. He looks very nice. Looks very, I don't know. In Thai they say smart, which is weird in English. But, he looks good. He looks like someone you want to follow. A good leader, maybe. Or at least it looks that way. Or maybe you see someone, oh, he's so nice. He helped this old lady cross the road. Oh, I want to do something like that. You look for the goodness in others. Understand that not everyone, or really no one, is perfect. But what we can do is look for the good to help bring the little pieces of goodness and put them into ourselves. As Lompa teaches, Lompa Radat, he says, we have to chap di, which is looking for the good in others. The reason is because what we usually do is chap pit, looking for the negativity. And what happens is we unintentionally bring that negativity into us. Example, oh, this worker, he's so lazy, always lazy. Before you know it, you become lazy. You don't even realize it. You become as lazy or worse than the person you're calling out. Instead, look for the good. There will always be some negativity that we have, something bad that we can change, or sometimes not so much bad, but a bad habit, and we realize it. If you realize you have a bad habit, do your best to change. Try one at a time. Don't try and tackle many habits at once. Kunyai says, if we can fix one bad habit in one lifetime, it was already worth it. That lifetime was worth it. It's not easy to change a bad habit, but it's not impossible. So, I really do recommend practicing UG5 little by little, and remember, your heart, how you feel as you do it, matters. It's not just doing, okay? Otherwise, it's not satya. It's not true. It's not real. It's not genuine. So I wanted to share that down with you all this morning. As in just a little bit, let us prepare the area and we will begin the ceremony.
ลำดับต่อไปเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าบัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่าศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อกเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใสและเป็นท่ายังลงมหาสมุทรคือนิพพานดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลโดยพร้อมเพรียงกันนะคะมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหะปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาธิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิโมสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทาเยสาธุกราบ
กราบกราบลำดับต่อไปเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสัพบุรุษย่อมให้ทานเช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิจแด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยมสำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะ5ประการแก่ปฏิฆาหกดังต่อไปนี้คือให้อายุให้วรรณะให้สุขะให้พละและให้ปฏิภาณผู้ให้ย่อมได้รับฐานะ5ประการนั้นด้วยท่านสาธุชนทั้งหลายบุญเท่านั้นเป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลายดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะหันธัมมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมาเซนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปปาริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปาริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะนิพพานายะจะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อมรรคผลนิพพานแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุ Now, before you receive the blessing, let us gently close our eyes. Think of all the good deeds you have done today. As today, we started with chanting and meditation, purifying the mind. Then we asked for precepts, which are morality. The 5 precepts consist of abstain from killing, abstain from stealing, abstain from sexual misconduct or adultery, abstain from lying or harsh speech, and abstain from intoxicants like drugs or alcohol. And now we're about to offer the food and Sankatana. Generosity. So today, you have done all 3 ways of making merit. As a representative of the monks, we'd like to rejoice in your merits, in your wise decision, in doing these good deeds, accumulating merits and perfections. So now, I'd like to give you this blessing.
May the power of the triple gems, the Buddha, the Dhamma, the Sangha, the power and perfections of our great masters, หลวงปู่ หลวงพ่อ คุณยาย and the power and perfections that we have attained in the past, in the present, and that you intend to do in the future. May all this goodness come together, bringing you happiness, good health, wealth, success in your lives. May you be surrounded by good friends who will always guide you into light, in times of darkness and in times of need. May you follow our great masters in every lifetime as we continue to accumulate merits and perfections. And when you close your eyes to meditate, may you attain Dhammakaya easily and quickly in every lifetime until you reach the utmost Dhamma. สาธุ And now, the monks will give you the blessing in the Pali language. Keep your mind at the center and dedicate your merits to your deceased relatives. Yadhavarivaha pura paripurinti sakharang Ewa mewa ito tinang petanang upakapati Ichitang patitang tumhang kipamewa samichatu Sabhe purentu sankapa Janto panaraso yadha manisho tiraso yadha Vivan chantu saparo ko vinasatuma te bhavan dvandarayo sukhi dhikayuko bhavasabhideyo vivan chantu saparo ko vinasatuma te bhavan dvandarayo sukhi dhikayuko bhavasabhideyo vivan chantu saparo ko vinasatuma te bhavan dvandarayo sukhi dhikayuko bhava abhivadhana sili sanicang vodha pacha yino jataro dhamma vadhanti ayuvanno sukhang Palang ratanatayanu ratanatayate cha sadhu karo kapaya vera soka sadhu jupat tawa aneka antaraya bewinasanto ase sato chaya sethitanang labhang sothi pakayang sukhang palang seri ayu jawanno japhokang vodhi jaya sawa satawa saja ayu jachiwa sethi bhavan tu te bhavatu sabhamang khalang rakhantu sa Padhevata sabbabuddhanubhavena sattha soti bhavantu te bhavatu sabhamang khalang rakhantu sa Padhevata sabbaddhammanubhavena sattha soti bhavantu te bhavatu sabhamang khalang
ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทีภาวันตุเตสาธุ ตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สวาคาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ ธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเราสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 May you all be blessed with happiness, good health, wealth, and success in your lives. สาธุ กราบอาราธนาพระอาจารย์และขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ตั้งจิตอนุโมทนาบุญร่วมกันค่ะ สาธุ